juga main gini ya, lato-lato ya. Pak RW, dari mana Pak RW? Biasa Bang Lim, habis ngontrol warga. Oh, Itu main gituan lo Lim. ya Nggak salah itu. Iseng-iseng aja Pak RW. Lu nggak malu sama bocah-bocah main gituan? Orang kalau main yang berkelas dong. Sepak bola kek, voli, badminton banyak. Masa main gituan? Malu sama bocah. Ini kan lagi viral Pak RW, lato-lato. Emang bisa lu Lim main gituan? Main lato-lato? Gua mau malu main gituan kayak bocah. Ini lagi belajar Pak RW, susah, nggak bisa-bisa. Udah ada Lim lah. Gua ngeliatin main lo kayak bocah lo. Udah tua bangka juga. Ah, udah. Gua males. Berangkat dulu dah. Ah, usil aja, buang main apa urusannya? Hah, pohon pada kering ini ya. Ajam kemana sih Ajam ya? Pak RW. Tumben-tumben peduli sama pohonan. Lemes amat Pak RW. Lah rumah-rumah saya, pohonan-pohonan saya Pak RW. Si Ajam kagak mau nyiram-nyiram ini Pak RW. Ajam disalahin. Pohonan mau urusan lo itu mah. Kan Ajam anak saya Pak RW. Wajar saya kalau nyuruh dia mah. Terserah. Lo itu simran rumah ya rumah lo. Oh iya. Lo nggak ngikutin Bang Salim? Ikutin si Salim Pak RW. Emang si Salim siapa saya? Ali mau ngikut-ngikutin si Salim itu kayak bocah baru gede. Saya makin gak ngerti nih Pak RW. Emang si Salim kenapa? No, dia lagi di kebon. Kayak bocah lagi main lato-lato. Wah, cakep tuh Pak RW. Saya juga lagi mau belajar itu. Ah, sama aja kayak Salim tua bangka masih main gituan. Lah, gua disamain sama si Salim. Lah beda Pak RW. Ah, akhirnya yang apa yang gua pengen kesampean juga. Ah, iya.